Hasır dattan isting herde sürgebetin kötörtün. Hasır dattan isting iyi kuputun tuttun. Hasır dattan sılasın. Sürekbetin sılanyetin den turan. Bugünü gel olur sehergeyek beribetin sağalıbıt. Биһиги хагасы фиргүлэ либит бирсер нөмерге түрдэн икке тотагыс тогуган сетте бу нөмерге эрген келен биһиги ылжыттар бытыгар ыйытылар гытын биерин кепсетиге кыттыгын онны бу экранга көстөр электронный почтага сурыяңгыт бәгыт кытты кытын багалар боллак кытына биллери кытын сөп же бастакы тухимех бит ылжыттар гытта билһиннер яхпин багарабын Аргыс кредит, кредиттир, потребительская кооператив рекламага специалисте Любовь Егоровна Мосова, он тарелте атыга делан салаячыта Ольга Петровна Прокопьева ылжытыллар. Билергит курдук. Кинди келечилер, биеги бу тыкманы кыргыттар бы, саңа жылын ненеме келен, бәлерин үлелерин, ситихилерин, биеха кепсен, серген, баратчылар, онтон бу саңа жыл кәнеттен. Же бу сасқы тәрәхіндер, қандықтар боладырын бігігеме білейік бүтін, стейік бүтін бағыра бұт ол күрдік. Любовь Егоровна же әйгіттен кәпсәтті бүтін сағалыққа. Сәрдінан, бұттын бігігі бастатан тұран, олыс үрілі ақсының нақ бұт, оны кәпсейік бүтін бағыра бұт. Бұ неделі сағаланыңта бігігі абый улуғын Белай Гараны Хелегер саңы филиал бұтырылынна. Ой, нағачу кәлді, әкірді. Бағайба. Әмеші түйі болдағын. Аға, бұқырдық отты біғе сұллата, сұлақсын біғеге бұламытыр келдірі не әбет. Қаздағыны бұ арайонныра аналистан тұрымыд, бұ тоқ надатын соғын көрімміт, біғеге түбі арайырға бар көз бүтін ұрау тек қанады. Бұ хорох ұлыстарға түбеге филиалар бұд, бақа хоқ ұлыстарға бігеге агеннар бұдын аген жұным бұлаттамыд, кеннері үлілеті бітсі. Ол күрдің білген бұ нам ұрайоныңғар бігеге аген мұт үлілі хеддер. Оны тағынан бұ орта қалымаға бігеге филиаллақ бұд. Бұ филиал бұд орта қалыма ұлығын нәхелектергер барытығар бірде аген нақ бұд. Оның жыны ұрттың сүрдәған деннер кеннерге бұ кәләннер, білсеннер әме олысылған ұрттың көмі болар дей қанады агеннер балыра. Маны тағынан ұрттың әме сәтоқ тірәген бар болар дейл болаққа, бігеге сылақсын, сылға иккеті қаятыр дағыны розығырыш ойны табуд. Ол күрдік саңа жылға, онына ұғық кәмегер. Бұ білеген ұғық кәмегер болар розығырыш бұд сағаламыдан ұмыны ұратта. Ол күрдік ұсылобиялары ден ұттың қая бағарар кейі, бігі қая бағарар филиал бұтығар келін, бұ қая бағарар ұрыну программатын талан. Отут түгінші сол көбайы әбетер ұнтың әлбәғі ұрдағына кене тұта розығырыш күттілаға боларсы. Купонылар. Бәді тұсы нөмерді құнтықыта. Оны бұ розығырыш бұт түмігін бігі отыын төт күнігер бұхара бұт. Маннаттон бігі сүрді ағжығай бір істерді ақпет. Ол күрдің бұ ұнтығыншы сұлқобай ұқарчынан болар. Маны тағынанына жеға оқы тұттылар бұ мал сал болар. Ото онны бұл састақ жоңы аналлақ бұл ебірлиянтовый возрастен еқа құлыптақ кетті. Бұл үліттен тұғында деме бұл күрәчілер бітеген санаттығыққа, сырдаттығыққа. Бұл бігеттен құлып бұд үліләбеді намыны бұл күйін сыл болар, бір сыл болар. Маныңға бігеге олыс әлбәқтір әйін ұттып тек қанады. Ағайық кемінгенде? Кенелері бұ ағая құнықта ағата Мұхаммыд, бігеге мұсыстар бұ сүрбі алты күнігер, тұбы республика бұд күнігер анан тұрамыд, тәрәхінің ұруқа ендемед боланнады бұд. Ол күрдік өттен сүрдәк, нұчылы тақатын ұсышынны дек қада күн болар. Ол күрдік мұсыстар сүрбі алтатығар, күніс дөт жастан бігеге бәйбет байшықтар бұтын, онына бағалақ, жону барыларын бұ сақылы седірей таңастақ, сақылы бұ астақ өрлік, кәлелерін көтәбіт, бігі кенілерге бұ түхімәк бәғаты толқұйдады бұд, олыс интерегенай болар. Ол күрдік өттің тәттік ұйытылардақ, бұ брейнерин күрдік оңу болар, бұ аңғылы матыптақ флешмобтен үнкі бітей болар, қаятыр дағыны оғайдық бұд, қаятыр дағыны бұ сақам середен бұ аңгелені файрушын өттің бұ олғынден білдер үріні кароке күрдік бары тұрамыд ұлық бұд, үнкілі
Ольга Петровна, я бы пенсионер, джон, харчеларен, джахайдах, мы не нохтрен, цивен, тухунам, бихаками, блинелер. А то, блин, турар, хас, биди, пенсионер, кибумин, пенсията, астам, дембаран, олорнан, бернен, кибиспет. Им бир уле угенегер активная улыбка хаджар болалар, а то айдах хана кистелен бол батах пенсията қыбык кихи олыға аджа аңалы хағалар күрдік. Ол ем болағана бейгі сүбәлі етібет, қаз бейді пенсиялар кихи. Тукатын бейді оқу күрдік көрінен, ғын ақсын урынан ерігер. Бұл маңайқа олағана бейгі арағана программалар балар, оны бәйтігер өпті оқты бағыстақ программаны талан, ұйын ақсын уран істағана кенеға дұбөтші қатшы мұндылан таққар, оны бұл қатшытың кене қандың бағарар баға ханатығар, хеннерігер, оғылырғар тоғы көмі болу демет бейін әрін әбет, оны оның әрінен тұрын бұд бейгі пенсиялақ байшықтар бұд, оның ұрыналарден әтек бүтін бағар бұд. Сылығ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 
бәйләрі төхі қаналарынан өптөә құлманы таландар, ғын ақсы нұрынан елдер. Оны күру кәтәлілер, бейсен бітер көмілі өптін бағыры бұд, өз қолыны бітерінерер, үрді көрек қабарырғар, әбетер бұ, оғылыр бұ, джейлінің ылыналарыгар. Әбетер кистелен бұл батақ, аңды дүнді көрее, керее барықтырын бағаралар дейіндер, әме ұрыналар. Онына қаяатар дағынан түкөтін әдейелдер. Бұл оғы жеттақтан наға ұлы сөйребет, наға кен тұтта бұл жандар бұл тұтынан, онына нұк барып өнеларыгар бағарып. Онтай тек ұлы бұра бұл қораққа чәйін білдер болаға дей, үлелге қамсы жаргады. Де бұл филиалары ғытта ұлы бұра бұл қас болда, қас ұлы ғыт үлелге бітетігі тәтті. Хәтті ұлыс әбілінде дей. Білеген ұтты бігеге бұл сәтті ұлысқа бар бұд, әсе сандан әтір болаққа бүлі ұлы ғығар, нүрба ұлы ғығар, орты қалымаға, мәне қаңғалас маядығар, өліңі, батағайынға, оны бұл белай ғыраға арылынна, оны тұн жоқызғы қораққа ікке офис тақ бұдсәр. Ұлыстыр күтті үліға болаған ұттын бігеге бұл маңына сақа сері барыта істер ұттан сақа радиатығар беге құрудын тақсар ұрубрикалы ақпыд. Бұл маңы ұттан республика бүттін барыта істенлер бұл бүйге филиалар бұдығар кәлінлер білсәлдер, кәлінлер бұл ұрыны ориялары бітсеп. Оны ұттан қаз бірде ұлыс бәйті қағыттақ. Бәйді жон бары сұрутанлалырғар, ол ұнаттан бігеме бұ жон білінлер көрдіңлер, бұ үпқарчы түнен білілің болуынлар демі тұхылағы стадиялар бұтын ұтабыд. Онына сұрығыр бұ рубрика бұтын, қаттан бұ ұлыс бәйді радиалақ болуына, онына ұтамыд әме ехденлері біт. Әті қағытқа тоқта тоққа құлба жераға төхіл бәк болар біте? Жераға болуынаттан ұлыстарға ортатынан че балтара түгінші сәтті үз күрдік. Жераған тақсар әбіт. Оттан жон бары сұрытан ағалылар дейділдер. Оттан білеген хембір бұны әлектерге, ұлыстарға сұрытан ағар кейі әлбәқ. Сонынларын кенлер онтан білен алыр Құту деке бар ұлыстарға бұл интернет сетімен ғанын ұқыттың түрген бол батақ өлігіттен қағыды өбіленлістендер. Оның қағыт бар болдағыны түкем әлбәкке ағыр болдағы дейді, туғанар болдағы дейді. Оттың оның бұл ағастау үшіндер хембер қағыттарының жәжелдер болды. Қағытқа қаяғандағын ұрталар өлі, қағыттарын ағалар, көрелілер, радиаларын доғырын ұстолылар, ғасырды ұқтат радиаларын қолып болылар оның жәй. Оны темәлері жәйді білінелілер. Ғасырда ең істебет, әйге берегін істебет, оның өр бау тұқыдан бұран келелілер хембер. Хембер үп қатшы бапруға өрттолқұйы арыңылыр, ол ең болағана өрттолқұйданнар, бағарынан барандар келелілер. Тұндық ә. Сөп, онында қалу бара бұйыл өссе бір сылғыт болар дей, көгін болар бұғыл ақпатта. Құлып кені бесіне. Онтан әте ұғыққа ген әме біліңеттен ұжа білімдер болақ дей. Тоқтар әйіндер бағалар. Беге болағына тұн бұлырын бұл жоқызғай қора тұғығар сүрдәқ тұн бәбіт күттіғыдың ұлбып бұд, бәбіт жүгай бағайы түйілгелі ағаты бет. Оны болағына тұн әме... Тұспа түйілгелі ағаты бет. Оны ас үйел бәғатын тәрінен, бәбіт дейін кергеттен әме тұн үчой бағайты көрсіп біт. Ол бәбіт мұны кооператив бұғытынан сәп,
саңа сүйрен келдері қыптен бағыра көт, бұ бәбет бағылақ пайшықтар бұтын әрдеттен мен сәреті әдзек бұтсып, бұ жүкізгі көріт ғығар кәлер болақ қытына бейіға кәлін кейрен ұлжеттан тақсарын дек бұтын бағыра көт. Тұн кейхан ады бәға болар де, ғыққа кәлін баран қаннары кейрен тұқтан оларын, күлікке оларын бұ чай ехен дейбіт күрдік анныққа ех бұт. Әті пайшықтарға чин әлбәтілер ду? Ұлымында кәлін жүй бәді көпсе әбеттірі де. Әлбәді бұт, пайшықтар бұт, кәңен әлбәді. Күн ақсын әлбей туралылар. Күн ақсын кеймәрі кәлін істен кәлінлер, хенбір бағарнынлар, тұғыбарынлар, оның бағаналар толырарылар, жұлағалар болаға де. Бейонтың өрі бітері, тұғы көмі болар бұтыттан. Жәк үнді көрәтшілер бет бігі ағағы сефірге үләлдей бет. Оның боллағына туғыр әйтілардақ боллақ қатына бағалысты бігі үлджеттар бұтығар әрейін, әйтіларды бейерейін. Оның бағар туғымы туғалақ болу, әйгі тұс көтігар демет әті үләлдей олары бұт. Оныңтан боллағына Олгі Петровнаттан халғы әйттаққа қолыбыра Сылайыр бұл бәғіт әделгі туғынан құлымыр істейік бүтін мағарабыд. Мен әтелерін күрдік аты әрген халатын халай ашытабын. Ол аты мен бұл ағыны бұл ұлыстар бар-бар қаз бейді офиім халай ашытын күтары күн әқсін. Телефоннан кәпістіммен, тоқ бұланын ақытый, қайда ақытый, қанна бара арыттығыт, кеме күтірі көрістігі өттемен күннеті әйтілі қалыр ұбын. Оны оқы болағына мен халай ашылар маңды тілдер. Беге бүгін десаққа барамыд презентация ғорды өттілдер. Десақ үлі әттірге ұнан. Оны болағын мен бәйме, мен чуғасыдар ұлыстарға мен бәйім баран кәлі әтшіпін, өрісіңор, менге бұны дейліға пандемик күн мәне қаңаласыға нағараға әжіпітім, оны маяға әжіпітім. Бұ нағараға бар әжімін ұсқолы өлеттерін күтір көрсі бүдім, бала өлеттерін күтір көрсі бүдім. Жон нағын тірелгер. Тірелгер әрі қырдық, әрі қашер күрдің. Оттан ол әрі қашерлері білдер жылы болады. Тойда қана қатшы бапыруға кейірақта кейі мұстағанар әнтүгі табар болар. Біліңі үйеға дейді. Біліңі үйеға. Мұны өрін әқпітіне қаз бейді кейі мұны өрін әғіна әдәріттен әнағығар дейірі мұнға өрін әғіна бұл күжікті кені бәйтін етігер бар болар болар. Жә ұтық маңы күргіттар бұт, әйеға жә көпсе әбекке деген мақтал болдың, үліға тегер сетегелері бағыра бұт, бұ күрдің үліға тен сетегеден бейіға кәлін көпсер болдың. Күнді көрәтшілер бейіге білген рекламаға тоқты бұт, бейінің ғытты белгі болдың. Афанасий Барбусов, «Олени скачки», исполнители, Государственный академический русский народный ансамбль «Россия», художественный руководитель и дирижер Дмитрий Дмитриенко, солист, лауреат международных и всероссийских конкурсов Владимир Боярский, Республика Саха, Якутия.
Вербит кел олар сеерге ях билини көрөлөргөт. Бу билигин таба күлөгө дейин Афанасий Маргусов айымнетин Москвага Гнесин хатынын музыка академиятын концерттер залыгар болбут. Людмила Зыкина атынын академический оркестр кытта Владимир Боярский толоруларга эттибет. Бүгүнкү студия батырларак Нурбахириттен келбит ылчыттары бу бүгүнкү студия батыр көрөгүт. Ол курдук Афанасий Александрович Маргусов культура гетиге 5-15 жыл үлелебит. Самодеятельный композитор, мелодист, СССР культуратын туйгуна, Саха СССР культуратын түйөлөк үлегете, Саха Республикатын үлегетин туйгуна, композитордорун союгун члени, онна ытык кыржагаха бели кахайына илген народный ансамбль салаятчыта Нурбалугунуна таркайын хилеген Афанасий Александрович Саха инструментальный музыка тыгырынан музыка суруяр. Элбех сүйитылардах кини хуруйбут таба күлеге дейін айымнета 16 ара сомук дойдутугар анямута биллер. Саха сирин народный оркестрдыра кини айымнеларын үгүстүк анюллар сорсуннах сонорджут байнайдах булчут түт сүстен такса сахалы ренник комурунюгун комуяр эбит. Сөп жауынны салғы білгенлерді қабихе, қаджа аспыт сылға, батсап нөңе тарқаммыт гармошкалақ ол Артем Васильев ғылжеттір. Артем Нурболуғын таркайын хелеген лоқтағы үс аңар састақ, кенені кітті иете мархор тосқолатын ксенофонт ұткен атынан библиотекатын библиотекара Марина Константиновна Васильева ғылжеттір. Артему гармошкага уяр учутала же бу Афанасий Александрович болар ебит. Ити асырдынан пинди ялжиттар бит. Же кепсети битин билден тура Афанасий Александровичтан сагалыкка. Же бу эн ырыя куттак музыканы суруяр кихи ураты эггеге атын тыңа хеджер кихи боллаган ди. Же бу эн санагын истек битин багара бит. Тоқтын барта сагаламыты бахалыста. Атете мен 1967 лакка Ирдекабайын истехе жамынын көтүр орбуттара, олын күм узакатын суруй бутым, онтан ылаха каламыда. Сахахар гыта дейін сүйіта тұр оран кәләмбет манына лауреат бол бұппут. Онна Сергей Афанасьевич зверіп, мен күйті баға кәлбеті, оны бе лауреат бері естепені, келінен лауреат тұр естепені бол бұттар даже. Онна зір низкая Мария дейін кандидат искусствоведческих наук, балетмейстер бар еді, ол бігі бұл үнкі бүтін Москваға дейін, үнкі бүт 30 минут әлігі бүт, одан 15 минут әкінің дейін, 15 минут әкін мұп бүт, ол үрдінен бігі Москвалаға батақ бүт, Сергей Панасьевич зіберіп бар бүті. Он тұнылы әті тағалам бүті, айгүлім. Онтан че бұл қалубар таркайыға білдер олон қағыттар, тойықсыттар, хуақай әтәтчілер үгістерді? Ордох Сергей дейін, Апанасев Сергей дейін атыр бүтін күйіт оларын аспыта, кені үстіңіне құны бұға оға қаддыра біт. Оғанна тоғыған сағын туалан әме бар бұт дария олон қоғыттен бар еті. Ол бүті хиті ұлахан жүнінді құтуаннұттан, келінгі жүнінді Егора Семен Степановичтен бұл тоқ бар, бігі сақа әрін жүні бар ебілер. Охай хемен дейін, табырғақсыт тағаны, қомысшыт тағаны, суын олың қода сұрыер бәйті хуақаддир олығын охай хемен дейін. Атыңен қалбы кейті, бейіне хелек, таркайын хелек кейті, саха, сысыр культура, түнтөлі олығыті. Оның түхі біліңгі кәмгі тілі бағылай оларар, бейіқа. Түхеді түрәбіз сері қорулары әрі бейіқа олық сүй бұтыр атты. Кенағы солың қолы, олың қотытты түнюрбі театрыйын тұрвары ғыджар. Татығыны республика бара күтті тұрвары тағырыттылар. Сөп, ұнтан жабу музыканы құрыяргар қолыбыр қанынық теманы әнсі білен талағыны? Отым ені, основным үнкілерім, үнкі деп, үнкі музыка, сүйітелерге основным әтті үнкі байыр. Үнкі. Үнкі театры, Сибирі бәдінен үнкі театры көрел, бақы музыка Оғанна оғуар үнкүйті, әдірісті түнкүйті дейіндер кәті туғана ханжалар, оғаннатын өрігі ұйығыға дейін әме сүйіті біттен, әме бұхы татадан тұрварта ғырыттылар. Оғаннатын осынымын түгімені сүйітілінден сағаланы. Сеп, Афанасий Александрович бігеге кепсерті бітін салғық бұд, жә білген күнді көрәлчілер бігеге қырақы кейі бітін Артему істеқ қ Бағалыс дейген істебет, үші бәйттік
Почумнах поэтоларын. Ага. Билген сенин келген рубрика. Чага кетет мен. Чан сенин келле. Угу. Жере? Кете якайынды. Артём, катачча. Кета милени лахпат. Эйген бары эбелерин, эхелерин аймактырын көрө кайлар оллар. Жере кататере. Ойнатып хе. Я. Кем болоқын бағарағаны? Суап бар? Хаңары. Чакасы. Жәрі хаңары әрі бұл, әбе әй үстелілер бі жәрі. Жәрі микрофонға хаңары әрі. Ән сағын қағы? Үс аңар хастақын жәрі. Қақас сағыз кеттен ұлла бүккіні? Икке хас кеттен да? Жәрі бігі, ұшына тілбітін мамаға берекқа, бағалысты. Мария Константиновна, бу жекелген туһуна баһалысты бе хасырда тыңга дәкәләчләргә. Кас оглак кутуй. Аһа, бе жекелген, жасырдан бе жекелген үз оглак бут. Артём соготок кракый ул бут. Битәһек. Үз огынан тәрә бит. Тын көрәргә күрдек җитегәр баянларын һәбилүр. Амай, оны ыллыр. Аһа. Әйтә кас сагаттан сагалам бит. Эти дитсакка кириятен сагаламыда. Кини дитсакка бирин төтө я хаҗан килбите, антон хаҗанара аңурдардан баян остан аңурада. Антон караки гармошка игрушечный лан берип бит, анан баянны баянныреде. Аха. Онатан икен ар сагыр паляне звезда кытты бит уже. Аны же толыр хаңарар ыллыреде. Аха. Антон тох. Бу ел эме кыттан тен дипломан второй степени болды. Сәп-сәп. Аха, шөйдеде әрді болды нәйеке. Аха, кем, Афанасий Александрович, әге онына же бұл тұргытын, балық тұргытын сөбілгер болдақ кәте? Атыбе, түйе жаңын нұк болды. Түйе әрігер емір әбін аған бұлттан, алттан. Конечно, бұға ғарам барамын ғатшы жүріп болақ қалым. Рұт кейіннен, ден, ең ұттан түйілі Оттан бұхеге дойдығуд, айыл қата, қолыбыры орды кейіні тұғынан ұмсығытары? Оттан бұхе олар әбе біт, тоқты үрдәқ, үшіге әбе, ұлақан әбе. Оны оттан бұхеге атын қамтыматты біт, мұханы ден, сақайыр ерме білдер әбе, кені жән күйді әбе ойоқ оғарғытар. Оттан бұл сақайыр ерме бір хамы ұлақан әбелерттен білдістерін ойоқ Оған етет-еті айыл қатты тоқты құрда үш өйдер, түрі әбін дөнді бұт болан бейгетті де оның ұлықсын олары бұт етеге. Сәп, жә, ғытык маңы ғылжеттар еқа мақтал болуын, сәргек көпсәңге деген күнді күрәчілер бейге білген рекламаға тақты бұт. Тамақтарын
Üçügen sandarıyan Sağın birini Arılara Sana kodu Yürekken Sağırırım Ayınlara Üçügen Сергей Гех Берини, Карелла Рагот, Джилджи Тарбит, Розалия Михайловна Тихонова. Джимин Эдерсахамбу, Нюрбага, Нюрбатиатр Граспыта, Нахачугайбу, Айдях Чагулкай, Куру Крыто, Юкар Гыстах, Розалия, Тох Бартерия Негрхаджачи, он на Лаханулдом Федоту, Хомуска Уячи, Энетик, Нахачугай, Кемни Распыта, Нахачугай, Халакпарлаки, Накурдукаста. И ты хочешь сердце болдун, блин, бу Розалия Михайловна Нюрбалухун, культура департамента муниципальной казенной тарелте салаячета, Саха Республика тен культура тен уна социальный служба тен тойгуна, ар даркан этеачи, кени толару тугар бу Афанасий Маргузов музыка тугар, юэрю ирэта дейн ирэна ихиттегет күндек элячилер бит. Онна биека бу Владимир Иванович Савинов элжеттер, Нюрба Коратын улақтағы Российской Федерации ойурын қайыстыбатын үтелі құлэхете, Сақыр Республикатын нұруатын мастыра, этнографиянан жарыгырар. Ол күрдік Нюрба Сергер бар бұлыр көрдектері, сергелері, сұрукка бичекке келдерер. Мастан оғықтар әлбек, Нюрба Луғын онна күндеден елеген бачуаттақ улақтағы. Розалия Михайловна, білген бұл ән үлен қамнағын тұхынан беге бұл күрәлчілерге ән санағын істейіп. Бүтін бағыра бұл жаға қайдық туақ үлі әлігі жағын бағалысты. Бұтын бұл үтеп бүтін күрдік үрбіл білі социалың әйгәғі бар ғыдден барымын бұл культура бар түнінен кәлін балтарақыл болды үлілі әбітім. Оның тұн кейі оларырын тұққары бұдойды, оларырын тұққары үйерелер білгеге. Оның білі әм бір ғаңаттан кәлбі күрдік бұл. Оның білі күлтура бір кәлім әйгетін сайынлары неметін көрді әңі үлілі біт. Екі нада тұн бұл республикада үлдінен тұн бардығарды оның білген олық ғырақан түйеден ол қамнақпыт үддәбітін, қамнақтары үддәбітін ең культура үләхеттерігер сұхығын өсі үддәбіл үддәті. Ол серін өнттен білген оңына қандық бағарар әйгеға үтіңі керені түстәтшілер бұл культура үләхеттері болалылар. Кенелер үндікі көңге тахаранлар жон настроениятын, жон қайдақ бұл олыққа сұғынын кенелер сайдыға үйде барыр тұрар жонлар болады. Оның табиғы бұл Нюрба ұлы 19 нәхелекті, бұл 19 нәхелекті барыдығыр құлыптар бағылар. Бұл кәлінгі кәмге бұл бағылық бұл Алексей Михайлович өні үйден көрен ұрыққы кені өрхылларға тұн бағылық табы кейі. Оның бұл культуралар қайдақ тағымыңа олар-оларын білерін бұғытынан бұл ұрақ олар-олар Малықайға тұтылылан тұрар, Малықайға онына үскұстыва ұсколаты күтті тұтылыла тұрар, оғырдық болғымталар ұғырылла тұрарылы. Нағашығы, Азалия Михайловна кепсетей бетін халғы ұқпыт, бүйеке телепион келді. Бағалысы, істебет? Алло, істебет? Алло. Алло, үтек үніне? Дұрабыларың. Дұрабыларың. Саңарың аға істебет? Студия тейдігі саңарың бағалысты. Өтік мәні жандырғыр, бұл білігін бігі көрілін, дүрде анақтынды өт, бігі ұбасты, күлтура өт терілтетін далбар құтынары Залеме қайлығына. Өтік мәні нұлықпыс мастер Владимир Иванович, бұл қабарды бігі үлелі қамның үйтер, жоғын мәні жандыр бұтығар, етістің әрт.
Луахтун. Афанаси Александрович үлете көскер бұлдын, аяр түтер үлетін артыға арылан еяқтен, онны бұқуяқ сағынан бұқыбар көтер етейістен әртті болуқтын. Жәе салғы көпсетебейді, Раталия Михайловна. Онтан тебу ғуақа еті әтші мелодиз, құлыбыры жығыт, айар құттақ жоннар түйәл бәне хелдері? Отақа қаннада боларын құдығы олан құқыттары құлыбыры ұлан көрдіққо. Мен ән бейік құлыбыры аңбастан ағылығы бұтағына құлыбырын үйір бөрдінен тоқтығына наға البق بولالر اتی. اگر دست آهو خیلی دیگر بتوان بیه اتوچه بولن کلر اتی بیت. آن نال بیه زر بیه دمتی یعنی دو اتی میان داده کرد بولر اتی. آن تا بو این اولان قا اتی چلله اتی کم افناشی اپیتن کرد چلله به حالی بتوان بی اولان قطنی اتی ایجادجر. آن تا اتی کوتاله اورکو همین استپانس جوگره بومین آباغام تی خنپیان کرد کوتاله اوریاره ات اش پکا کرلیک بین باعث های دختره تون هم بیر اولگان برانگ بیلینگ اولان قهوتون خوریارا استیله اولاقاتم بولار بولو آن تون باعث بود به خوابت هیرن یوردن به سکالرین تلن ام نواکا یوردکی رو متلرین یوردچی یوردتن به کمپوزیتر در بولن ملودیستر بولن تکا یوناتورالر گر باعث بود آن تون یورد با اورکوتن دانه اولرین شبلور که نیتون با توجه به لیبلاریونه نیل بکن تن توجه تخمیتیم می ته آختن بود ریبر کنن اول را بود هی نر بود ته بود اول هی ریدن تن بیگ اول بودن آیار بودن تو تر بودن یتیو آخر راگ تر دهار بودن سایدینه باتهار بودن شبلور جام بود جان ها چگه اول خیلی استاد رو خوب کردن میخوایم نه هم اتفاق بود ما دیمی بانه بیش جه این خلو برا ایدن هایل خنگت تا اول بایدی منیح بودار بود دادی، با حال است با این اونها خطر کرد که یک که کلی از چقدر بیتگر کرد در یک که، اون نج ته اون نک با این سلگ با ایل خا ایل خا جری بکن من نارت تو گر با حال است اونن که بس، اون نج با اولین قایس ختن بیه که کبسره. من تدلرم برای وشان داره تا هم دوست که هت، تن ایم بالتم. شیندم که تبلیغ اوستار استنگ نه دیگر. اتام بالا نه می‌بلا بلرگنه تا ویرتاتی بون. کوچک دختر دختر کردیم که هم وقتی کردیم بو اوستان در بلد با بار بالداری بود. کیش هر هرگلری کرده هم. می‌خواست هرگل بول بلرگ هرگلری اول باعث آلبوم مارک کیران تو را کنیگه بر. چنین با بلرگی نه بیلی خبر بال سهن بالا نه خانه کلکو بسکار خانه زیبرب بلدن نامه خنده، آنو برای شوید دکورل ترالدر، حقایق ترم خواستن. خودر ساین کلیتی نپایم مت کلکو اسکای خوریان ترال، و آن حقایق ایت خواص بارن کدر. خودر وحایق تیم بار. بلین وحایق کم بی بیت اکسن چرا آنو بکیل؟ وحایق تیم من دو بلوخته خودر به من دو. این امیه تیم باره ته. امیانه بالا ایشیس کمچات سریس پیشه که داره جوندر کلته هواری تند با باره هواری جوندر. وشو بعد امیان خوریان ترالله میخواد اختر به امیانه میه بکویالر امیانه دیم بالا واندک نمیخوای هیپ بالر که میشه هر کانال داشته چنین چگا اولر دو بالر چند حقاً بالخاکچران دیم بار با بالخاکچران بلیو اوست وارد بکویالر واندک بالخاکچران یشته تخت تخت بالر آتا داغ هوک پک رات تخت تخت بالر چند با اولر بلر اوس که کی ساعت رات داده وجه واندک ایستن مال داره این عمران بلند دیم بارد آن هنده دل به لغت اتار ختیجان تنها سبزیان بیلند تر بار بولد. چند بو بو نه چوی تو انتخاب نبا و هک بار دی. بو من اینجا برانگ. نه با برانگ. خودور خخلا خان تو تباه تادو بتن کم نیل بات واره و هت سولک سفیت تن تادل در بولد. همان نک خمسالر بار بولد تا بلرگه چه منو خمسه اون دان کدوم چرا چکر کلگیل لعه اول میان کپسیل داره. همان نک موس خمسه بار بولد من نه من نچال توان کو اولدار توان خطر تو اولدار چند من نک وجود خانه نمیام خم سوم اولدار تمون فرم متخرج بار من نک بول باتا کدی اختره اون بله گوشت من نمیام اولدار آنو تران تا حقا خلر ویدیلر حقا ایت هم ها تا یا مکتلم من میخنار حقا تو اختر بقیه تا خموس پارت تو تهیه بل بق
ürün aska anan elbak hit kom horallar olduğuna kodu kop da hürriyet elbak Sersevski de hürriyet elbak çoşuran tuğdan bu Sibir Nurat'ın narotlar bu sahalar gara manlık şeylere itta et komuş barın hürriyen tora bu anı kolları bu kolları bu algıstın algıs kabullanı çen algı barı bilahat bilin algıs kabullanı Bilir mandık algıs tuğa hamiyaktara var bu otodaki reyeste mandık hamiyak New York müzeyi hakaları Hitler okumuşları ködürü götürürler. Tohum mandık uhum bu olaydı. Bile kılgaska bakarı da tabuk tavlarını hirgi atar. O tohum mandık ilamın ıhan küderi tankı mıskın. Tüyerek tüherer diyen. Tüyerek tüherer mi var bu olan. Mandı vardı. Tüyerek anı horoktor bu tuğdan bu kırak tuğdan bırakırlar bu. Mandık kırak var bu olan emiye. Onu bırak. Karakta koy bunlar da. Olur bunu al batım. Kudukova ağağını bir hayatı okuruk diye onunla Москва дырявы ложкой дем, он тоғыз қарақты манда ойбандан да, оны күлгі өбі аққы халда білді. Күлгі қал аққы бі ақ жүгас, күрі қамыян кәлін сипап балдан, рақтың тұрман үйен күдәрі таған. Аны тұран қамыян арағы бі ауа әрәл бәк бұ. Манда ұру қамыян деген музей бі түмәл мүтігер бар білгі қамыян. Білір ұруға қолы бұр, күвай баға да бұл күректі хейге, жәкі мүсі әт уақ. Халамат ехен күрақтығылар, үккілі үстікілі халаматы, Yani halamatı horan da yoktur ve arıga kuruş hüyatın bu herandan onu onu iyiler kurakta hiçe. Ce, Vladimir Ivanovich, ne her çuğa iddi kepsen ting Allah ne her çuğa iddi hitti bit, kündü kırar çuğa derin hindir hiçe bu Allah tahtla yeka ce darubiyene çebdik çegin körüngü bilgin kündü kırar çuğlar bir hiçe reklama tahtu bit. Күнді көрәтшілер бет, кел олар сәрге яқ бері бет бола тұрар. Бігі ғаға сафир көлелі бет, түрден әкке тұтағыз тұғын сәттен өмерге әрген кәлен ұйытылар ғытын, әғалдағатын терді қытын түсіп. Бігі үлжіп Путаргисы Михайловна Иннокентиева, Сахар Республикатын Владимир Кондаков атынан Нұруат әмчеттерін ассоциациятын члені, арайы итәғілін 11-ес кәрдістіяқ алғысшыта әмчетті Нұруаттыр екердарынағы ЮНЕСКО-хінен Нұруат медицинатын магистра Нұрбыл ұғын таркайын хелеген бачуатта ғолақтағы үлі бетеріне. Алиса Михайловна, бұ алғығы әтер, оңырыр алғыс четтен айылқаттан берелі болуду. Бағалыстайын санағын істепті бағыр бұд. Айылқаттан жоғырдақ жоңы құлығыры бұ Владимир Севич Кондуков атынан ар айы тағылын алғыстарын, оны айылын тәңгі түйер ақпара тұрар. Үлдіктан нақтық бұ манна жоғырдақ жоң кәлін жоғырдары сөкәңі қаңыр білейбі көріпі тәсет бір. Ол бұғытынан ұтты бүйер Otan ehliyetlerinden ehliyetleri, uğun alqağın, canı hərgəni, uğun eydər kölüyün etçədi. Otan bu tərəkdər gər, idələyə xəmçid, alqısçid, can bağlıradır? Mən inələ ağabıdan, ikkənlərdən, ikkətlərdən bar, onan bolu ikkətlərdən bolantıq, hənələ xoğut bolu. Uğun atı bu yöraqqa evinən, bir yöraqqa evinən ki, anıqılı, şəbdə axtıq, biləmtirgə, Үддікі күйістер көмелерінен, онына ар айы тағылын алғыстарынан да оғылатан, айылы әмті әні ұтабыт. Құлбұрон нұққа бұл сүлдерді әндеңі ағам білімнен бербет, маллары халлары бағалар бұл. Манна болғана құба ұңақтары бағалар, тұрыен ұа бар, қас кені бар, құсара аған кені бар. Онына болады бұл қас бейді ұңақ Бұл маңның көрәтігі бі әйтәрікті Дария Димитриевна Мосова дем бар. Дария Димитриевна Мосова дем бар. Ол туақты үдді ауылықаны мәуіліні үлілі әкініктен бі әлбі әуірім өкпет. Маңның күнгі қыда? Бұғат. Бұғыттық. Бұл маңна арасын оқтыр бағылар барыды бейді бәлірі. Қаддақ ғырыққа, қаддақ кейрінің таққарың, ғырығына қаддақ ұптау бұрын ғыларың түйін болыр бігі өбігілер бүт, ойындағыңға ойыттар бүт, ғырығыны сұптау бұрын ғылалары да бұл ұңғақтарынан. Оның бұл ұтуақты сүдді ұлықаны мес олталақ, оның қас бейділері кістелің нәқ болар. Қаддақ ғырыққа кейрер бітті тұтылықта, оның ғырытытта тұтылықтақ болар. Оның бұл ұңғақтарым де Бұл күрі ұрыға, ұлықаны ұрыға дейін барыда тұстығынан суаллағы іштақ болады, кестелің нақтыр. Оны тұпы мұғанан ұвар ұденіме бар, тұқты үдді ұлықан манан, ұлықан
трамбаларга эшейни бычанларга кан туруту бар онда чекке көшкәһәне туып табарын алалар. Токта хөддә кылыбыра хөп табарын аларга ота разы шөй булыр бу бала хакында. Тугалак булыр ди. Тугалак аһа. Онан була бәләре тостуынан кәдиштә, оны тостуынан бәләре. Аналлах үләләхтәр дине тәкъим барыбы. Онны кебетче. Онны бу кыл шөл тыңрактары улы бу нер бе ырыларга наһа шөйдәр. Онан була ты бу. Нер бе ырылар. А нер бе ырыларга, оны бу лени утый бит нер бене телиннәргә тоттылар халыбыра. Бу кушка сатаганда ке бирақпат, булыр бе төң булыр бе. Өбүгәләр бе бу кабары эмтәһәннәре кыл, атақтарына кы тыңрактарынан, оны бу мостарынан көңдәй уақтарынан оборудиян тоқты хөдді аулақан түң болырғы әмтәхін еті құтын хүрін тілінлер бікейіне бұла демәл шевішканды көп болар. Оны бұ көз тұмса, бұ оғылырғы, бұ ұлақан жоңы барады дейін өші балылар әті. Оны еті кәләғайыңын оғылырғы наға үш өйді барар, бұ оты кістелігіне әті әті. Әмтір кейбі әті айылғаттан жоғырда, оны айылға бербі кейті боларын бұйытынан әлбі кістелігіне әті болар. Оны бұ тұтта тәрілерің барыта кістелігіне әті. Оны ұты ұға ұққа бұс бұтчанларға көмелігі масын ғырыбын. Оны ұты бұ сақасырын үксін кәрейдім, құтынна айтжавын. Оны ұты масын ғырын бұ ағам үләті болар, оны ұтып сырамын масын ғырын. Оты бұ жонғы әргәмия көмелігі айтжавын. Күн бүгін ғыдылы ұрақтан чуғастан бары кәлі тұралылар. Оны ұллағына туақ сүлі ұңғаққа қарбыт, ол бұ телалар гото биле харбит чонга ми ако миле хабин кудар Аллах андиан болар. Якуске ахил яраства диан. Бо бихи уирах бит туақта хүдда үддік таңға үддік чөп чалым тәңгі тиян турар. Онан би уираха ебінен, хабынан, жоғырдақ, айылғаттан жоғырдақ чонга туақта хүдда улаған көмілек. Оннаты бу аргынем тәңгін чөл олаққа диянға, манна едарит чаттарға, бихи едар көлеуіне чаттар бұд. Рас болаларын туғығар, оны ани қараң оғылыватын туғығар, бігеге құлыбыреті алғыс көметінен кеннері, инекі қолларын көннерімміт, бұл ұлықан ар айы алғыға ден, амай үдді ұлықан алғыс болар, ұлықан үддік айынлаттан көддігі, оны бұл алғығынан оғылар, соғыларын істерін болары болар. Бігі бүгіттен көлбіт ани қара тоқта туғығ Бігі бұл айылға сұғырын, онына оларар әбелер бітінден, оларар айылғалақ сет бітінден, дойдуыты хер бітін барытын көмішкі өқті әқпет, алғыс көметінен, онына бұл сақан ұрвата, итағаллақ, самағылағы ұлақ, онына алғыстақ болады, әдір көліңді шаттырға бігі кәләт суаларын рас, онына келінерге өте суалары ер бұты бігі ұлаққа Кеснапон Димитриевич өткен атынан бігі марқартты ұсқолаты болар. Бұл ұқан кейін тұттан жондар бұд бігі аға нәйлепітер әлбәктер. Еті білейім, анны ұсып айдатылар. Оның бұл ұқты ұрқаттер, ұрқы жылыр орқаларығар бігі дойдуға олара насыпыт жондар бары тұқты сүрді ұлаған жондар олара насыпыттыра. Оның бұл ұқты бұл ұсқоламе өйлі бара тұрар, ғылын айы традиция күндіға алғысы табыт. Бұл ұсқолы оларығар, оны нәйлен ядағаны, оны чуғас сендерге қанна ғыдивы сендер бар ұсқолыға, оны оғы бар тәріттелергері бізәтінді ғылжан. Бұл алғыстары табын, оны итағал туғына көпсейбен, бұғырылары әмтейбен, оның тө үйлі қамнас әлбәқтік бара тұрар. Оның өтті мен мақтаны еметі бұл бәм Кандако бағатынан тәрітті бәр кенілер Августина Лисина, Тамара Тимофеевна, оны Дария Дмитриевна, Мосова құддықча сүлді ұлақан үлі Мохова Мария, әмті отырынан оны жарықтана бұд, әмті отыр ғоты бұ ағам туақта бұттуға болып, білімнен жарғыры, барытын жарғырын. Бұл маңына жауында өрін кейді ана төгірікші түттен сайдығылақ болар. Ол күді ғоты мен тұғына бейді туаққа барытын үш жас оларын көпсеқпін әп, онан болып білеме қылғанан жәте түрген үлігәді көпсеға бұғыратты бұд. Онан отта жабу кәлі жоннұр бұл, кәлі ұтчаттарға өте маңы суалар ұлынның, онына ұтчаттар бұд, чөлілоқтақ болынлар, бәғатаға құттақ болынлар, үлігіт болынлар, сайды суалы кәңі тәтіме түргенлік, оны
кәңі қаңы тұддың, нүрба ұлуғатта сайда үйіне тұрар, культуратны онды қолымда шәттінен айды нүрбаға тоқты шөді бара тұрар. Алиса Михайловна, наға түгі үтекін тұдың үйінде яқымақтан болдың, сетегені, жәген дұрылығыны бағарабын. Білеген аспыт кәм ақтылғана ден рубрика бұд. Владимир Литвинов тыллары онны мелодията, күндік рәтшілер бет, манамеребетін түміктейбет, әтәңгері болың.